Maxini. Kulay. Game na, game na. Okay, 1, 2, 3. Yun na. Next naman si... Hawakan mo ito, Maxine. Ito lang naman, next. Hawak mo ganyan na. Sulay, ito. Beb. Naka lang, Maxine. Picture ka. Saan ka liwan? Saan ka liwan? Habo. Hintay naman, Maxine. Titakbo natin. Kaya, Maxine. Yan ako, Leo. Yan ako sa ate, oh. Takbo, ate. Yan ko, Leo. Takbo. Si ate, oh. Galing, ah. Balik si ate, ah. Isa pa, Maxine. Maxine, isa pa. Pakunakin ni Kulay. 1, 2, 3. Nakita dito. Maxine, tara Maxine. Dito. Bibidyo. Video. Ay, Kulay, sa cellphone. Sige. Tara. Tara, Kulay. Ay. Kulay, huwag na nga. Ayaw ka na nga. Konti, Kulay, eh.